Sono male situazioni Quei miei menti entrati in noi E mi stacchi e mi torni Da capirci niente poi Già come vedi Sto pensando a te Sì tanto Sono male condizioni Stare bene oppure no Può dipendere dai giorni Ma che non staccia che ho Già come vedi Sto pensando a te